Qu'est-ce que tu lui as fait? Tu ne peux te cacher de secret. Dieu ne t'aime pas. Pas comme je t'aime.
Le fruit de ta luxure, ton enfant, ton père, le Christ qu'une nourriture. Oh mon Dieu! Regarde! Lynn! Blake! Blake! Mon Dieu! Lynn! Blake, aide-moi! Lynn! Je suis là! J'ai mal! Oh mon Dieu! Je suis plus forte que toi. Arrête. Tu dois me dire. Enlève-toi. Pas avant que tu répondes. Non. Ok. Mais tu dois abandonner. Si tu dis que j'ai gagné, je te lâcherai. Ok. Mais tu dois le dire. Ok, ok, c'est tout. Tu m'as eu. T'es une chiffre molle, Blake. Je ne sais pas pourquoi tu fais autant de mystères. Est-ce que Lynn t'a demandé de me le demander? J'ai demandé la première. Alors? J'en sais rien. T'es nul. La ferme. C'est toi. Elle t'a dit de me demander, pas vrai? Peut-être. J'en sais rien. Je voulais juste savoir. Toi aussi, t'es nul. Je sais. Tu crois que tes parents sont rentrés à la maison? Non. D'habitude, ils rentrent après le dîner. Tu penses que je pourrais venir chez toi? Oui, bien sûr. Pourquoi? Pourquoi quoi? Mais pourquoi tu veux venir chez moi? Je sais pas. Qu'est-ce que tu ne sais pas, Jessica? Oh, désolée. Nous... Qu'est-ce que vous faites ici, tous les deux? Je suis désolée, Père Luther Milch. Nous sommes restés après l'école pour la revue. Nous allions partir. Retournons en classe, s'il vous plaît. Blake? Tu n'as pas encore d'ennuis, Blake. Tu ne veux pas t'attirer des ennuis, quand même? Blake, reste avec moi. Je veux que vous me disiez ce que vous faisiez ici. Vous conduisiez-vous mal? Dois-je appeler vos parents? Jessica, est-ce que je dois rappeler non, ton père? Je vous en prie. Je veux juste que nous soyons amis. Personne n'a d'ennui pour le moment. L'un de vous deux pense pouvoir faire ce qu'il faut. Jessica? Jessica, regarde-moi. Veux-tu prier avec moi? Tu veux m'aider à faire ce qu'il faut, n'est-ce pas? Et si tu rentres chez toi, Blake? Ai-je interrompu quelque chose entre vous deux? Non, c'est pas ça. Alors tu voulais quoi? Tu ne veux rien dire? Vous savez, la honte est un don de Dieu pour reconnaître le bien du mal. Et ce que tu veux est très mal. Rentre chez toi et prie. Reste! Je veux que tu restes! Blake, s'il te plaît. Cette situation a assez duré. Il n'y a pas de problème, mais tu dois nous laisser. Non! Tout va bien. Tu peux partir, jeune homme. Allez, pars.
s'arrête. Je ne sais pas ce que tu as cru voir. Comment peux-tu être enceinte? Je t'en supplie, je veux pas mourir ici. Je veux pas que notre bébé meure ici. Je vais pas. Je les laisserai pas te tuer. On doit sortir de là. On est sorti. J'ai fait sortir Jessica. Il faisait froid, mais la neige commençait juste à tomber. On va trouver un adulte et lui raconter ce qui nous est arrivé. Tout ira bien. Ce n'est pas ma faute. Un abri. Le plus loin possible d'ici. Ouais. Tu peux pas! On peut pas rester dehors! Aide-moi! Je t'en supplie, Blake! Ok! Ok! Dieu! Fais attention! Ah merde! Merde! Lynn! Tout va bien? Ah, je descends! Ça fait mal! Je suis désolé! Je dois m'allonger! Par ici! Ok, ça va aller, ma chérie. Oh, oh, oh. Oh merde. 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 Allez, viens. Ça fait trop mal. Je
donne-moi ta voix. Dieu, guide ma main. Dieu, donne-moi ta voix. Dieu, guide ma main. Dieu, donne-moi ta voix. Dieu, guide ma main. Dieu, donne-moi ta voix. Dieu, guide ma main. Ce que je suis censé faire. Rien de tout ça n'est ma faute. Entrez là-dedans. J'y arrive pas. Tu peux le faire. Oh Seigneur. Il y a quelque chose qui va pas. Ok, continue de respirer. Il y a quelque chose de pas normal. Ça fait trop mal. Je sais, chérie, je sais. Tu peux le faire, d'accord. Continue de respirer. Seigneur! Oh mon Dieu!
Continue de respirer. Il arrive. Il pousse. C'est... Lynn. Lynn. Oh mon Dieu! Lynn! Lynn! Encore embrassé? Quoi? Comme dans La Belle et la Bête? Oh, l'histoire, la pièce de théâtre. On garde ça pour le jour J. C'est vrai. Ok. On se fait la bise. Comme ça, c'est ta copine? Dis-le-moi, sinon. Sinon quoi? Arrête ça. Je t'ai encore eu. Ciel. C'est l'enfant, n'est-ce pas, mon seigneur? La fin approche. L'enfant est déjà trop fort. Vous avez assassiné le paradis. Dieu est silencieux. Depuis la tempête, la naissance. Devant Dieu lui-même et tous ses anges, je l'ai haï. J'ai haï le Seigneur, notre Dieu. J'ai tué mes enfants. Chacun d'entre eux, jusqu'au dernier. Il n'y a pas de foi plus parfaite. Et Dieu est toujours silencieux. Tue cet enfant si tu le peux. Si tu as quelque amour que ce soit, écrase son crâne sous ta botte. Je sais que Dieu n'entend pas les morts. Et j'attends de lui qu'ils leur répondent. Personne ne pouvait attendre quoi que ce soit de ta part. Rien de tout ça n'est ma faute.
Tout ira bien pour elle. Elle est avec toi. Elle va pouvoir grandir. Elle va faire tout ce qu'elle est née pour faire. T'inquiète pas. Jamais je ne te quitterai. Jamais tu ne m'as quitté. Et ainsi s'est éteinte la lumière. Sauveur, écoute ma prière. Je t'en prie, Seigneur, veille sur moi. Et doucement m'envoie dans le sommeil. Toi qui vois tout mon Dieu, lave tout ce que j'ai pu faire d'odieux. Aide-moi à devenir chaque jour plus humble et ainsi vivre dans ton amour.